Ŋa̱li diaal kä Akoba. Cäŋ ni mëë cɛ tuɔɔk pan ɛ ɣöö nɛnɛ ci kɛn ji̱ a i̱ ɣöö tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p kac kui̱ny. Ala ɣöö ca kɛ detect kɛ wa bäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kac kui̱ny ya dee kɛ South Sudan People Defense Force wä yuɔ̱ɔ̱t mac kä location yɛn ɛ tekɛ thi̱n. After ca 72 hour ca kɛ thöp ɛ government of South Sudan. A ɣöö bi ɣɔw tekɛ operation rɛy wec kä Akoba. Ca yɛn diaal cu jiök yɛn ɣa̱li diaal. Bia kä territory mi naan a te South Sudan People Defense Force in wuɔcɛ rɔ rɛɛk. Leave IO rɛɛk. Kiɛ wiaa kui̱ yiëër. Wiaa gua̱thni ti kɔn palɛ rɛk Akoba kä ruaadɛ, the perimeter of Akoba town palɛ jɛ yɛn ɣa̱li. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th te operation thi̱n cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛn ɛ White Army diɛn ci kɛn ɛ go̱r bikɛ jiɛɛr rɛɛk. Kä we are coming bä nɛy rɛɛk. According to the message to the South Sudan People Defense Force spokesperson. Ca yɛ moc kɛ 72 hour. Ɛn ɛ ya 72 hour ku thop pan kä jɛ ci ŋut tuɔɔk nɛmɛ cikɛ jiɛɛn ɛ kɛn ɛ wä kɛ South Sudan People Defense Force wä kɛn ɛ pɛth. Cuk rɔ wä niɛn mi ce̱tkɛ nyär pua̱t ma kuäär kɛnɛ mi ŋa̱n kä tɔ̱ŋ liɛliɛm nyär bulbul nya cuatdɛ nyär lul cuacdɛ jiök. Ba̱a̱r ɛn pɛny ni liɛl. Kɛn ɛ guici nikɛ cäŋ däär wä kɛn ɛ rëë naan nikɛ cäŋ däär. Ca kä ɣaar kɛn ɣaar ba diaal ɛ kɔn kɛ ɣöö mɛn ci tuɔɔk. Wut mi la cual kɛ Thɔr Gaŋ. Kɛnɛ wut Tɔŋ Liɛɛ. Kɛn puɔ̱nydɛ Marial Gatluak. Pla dho̱l ɛmɛ mɛ la cual kɛ Maci Wen Kulaŋ. A ɣöö ca gaat lɔɔkä maath kɛ kɔaŋ ce̱tkɛ mëë ca gaat Jikäny ca kä maath kɛ kɔaŋ kɛ ko̱r bärɛ biey ëë ca̱ŋ ëëdan. A wut mi la cual kɛ Wäl Col. A jɛn ci tuɔɔkä ca gaat ca kä maath kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ ɛn pɛny ni liɛl ɛn ca wä nööŋ kä Ethiopia Kunyak. Mi maath kɛ gua̱a̱th mi näk buɔth na thi̱n. Ci White Army rieni jɛ South Sudan People Defense Force kɛ cäŋ dɛɛr ɛ pɛt, ɛ pɛtdɛ. Kuël ɛ guic ɛ lac yɛ pan ëë ci kulɛ tuɔɔk ɛ lac mi thia̱k. Arbat diaal tɛk cuɛt diaal ca kä ɣaar kä kɛ. Kɛ ɣöö they don't even know where they are going. Kɛ ɣöö cikɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ. So mi mäth yɛn asakɛri kɛ kɔaŋ kiɛ mäth yɛn kɛ kɛ innocent people a tɔ̱ kɛ kɔaŋ kɛ ɣöö bikɛ wä ko̱r. Ɛŋu cia lɛl ɔ? Cia kɛ näk ɛ yɛn. Ji̱n Thɔr Gaŋ. Yɛn ɛ wut Tɔŋ Liɛɛ. Cɛ Marial Gatluak. Kɛ Maci Wen Kulaŋ. Näk ɛ yɛn kɛn gaa lɔɔk rɔ. Gaa lɔɔk rɔ tɔ̱ te ci diec wä pɛth pan ɔ käp kac kui̱ny. Näk ɛ yɛn. Kɛ ɣöö cia kä ma̱a̱th kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ ëë ca ŋi̱c ni pa̱nynikiɛn mëë ci män a lar ɛ ɣöö nɔnɛ gaat ɛ tɔ̱ ɛ kɛ ci wëë gaat ɛ tɔ̱ cikɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Gɛc ɛ röm ɛ rɔm kɛn mac ɛ jiäk nɔmɔ ca yɛ luäk kɛ jɛ gaat ɛ tɔ̱ cikɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ jiäk kɛn kɔaŋni ɛ kɛ ci wä ko̱o̱r. No, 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 no. Ɛ nɛy wä ro̱ŋ bäkä ca kɛ ci bäkä a köpä bi nɛy wä ro̱ŋ bäkä näk kä kac kui̱ny. Romdiɛn kɛ kä kac kui̱ny tëëdi mëë yɛ rom kɛ kac kui̱ny pan tëëdi. Kɛn cu jɔɔc ɣöö kɔaŋ ɛ pɛny ɛ liɛl cɛ yɛ wä thuk pan. Ɛ jɛn mi ci mëë ca lat ɛ wut bi la cual kɛ Wäl Col kä Burɛ Biɛy. Mëë bi gat Gaa-jiök ret kɛnɛ kä Burɛ Biɛy ni kɛ thaak wäl kɛl kɛ cäŋ däär. Ɛ ɣöö ca kä ku kɔaŋ. Cikɛ maath kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔaŋ mi thilɛ nɛy ti normal dee yɛ ret diec mi jäl kɛ di bamni kɛ tɛk cäri kɛ ti diaal kɛ cäŋ däär kɛ thaak wäl kɛl. Kɛnɛ cu jɔɔc ɛ ɣöö lia̱a̱ ëë di̱i̱t ɛ ci tuɔɔk kä Burɛ Biɛy ɛ jɛn ci tuɔɔk panɛ kä kac kui̱ny. Ɛ jɛn ci tuɔɔk panɛ kä kac kui̱ny. Kä 72 hour ŋot kɛ kɛn dɔ̱ŋ bikɛ kulɛ thuɔk yɔɔk ɛ wäär. Kɛ ɣöö Akobo operation bɛ rɔ mi yɔɔk ɛ wäär. Kä kɔn ji̱ Western world kä United States of America. But kɛ ɣöö ca tok ɛ kɛn kɛnɛ wut Tɔŋ Liɛɛ kɛnɛ Thɔr Gaŋ kɛnɛ wut Marial Gatluak kɛnɛ nɛɛrɛ ni Maci Wen Kulaŋ cɛ thuɔk. Kɛn kɛ la cop kä Akobo. Ca kä juɔc kɛ wi̱c kac kui̱ny dɔ̱ŋ bikɛ la wä kac ni kui̱c mi na wä ni dhɔr ciɛ yɔl lɔ ni kä nyan di̱t a wuɔrɛ pɛny liɛl. Ca gat ca kä jek cikɛ maath kɛ kɔaŋ kɛ ɣöö mi la cual kɛ Yom Kunyakä. Kä Arbiɛ yɛ ca kä pan kä Wurɔl yɛ ca kä pan. Mi cual i̱ Yom Kunyakä a kään tha̱a̱n a bä a kään a thuɔ̱k. Ma ca wee tham gɛɛ täm pär cɛ ran kä tiɛn ca näk inɛnɛ mɛ. Wee ni kä ɣa̱p 100 degree cɛ yɔ̱ŋ a yɛ li̱w. Mi luni ɣöö gaat tɔ̱ cia kɛ näk Thɔr Gaŋ. Gaat lɔɔk tɔ̱ kɛ yɛ näk rɔ. Kɛ yɛ näk tɔ̱. Kɛ ɣöö cia kɛ ma̱a̱th kɛ kɔaŋ ce̱tkɛ mëë ca gaat Jikäny ca kɛ näk ɛ wut mi cal kɛ Wäl Col. Kɛnɛ ɣɔk dɔɔr cuɔl diɛɛt ca gaat tɔ̱ ca kɛ wä näk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ca gaat ma̱a̱th kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö kɔaŋ ɛŋu la car ɛmɔ gölä. La yuath thilɛ dual la ret ni yɛ jɛ bi la ɣöö lo̱k i̱ ja̱ŋ ni wänä. Bi cu lar ɣöö kumɛ ji̱n ɣöö bi kumɛ ja̱ŋ yɛ mɛ la kɔn a cɔl yɛ kumɛ ja̱ŋ yala. Cu la jɛ pɛny ni liɛl cu wä tuɔɔk pan. Ɛŋu? Kɛ kɛn miscalculation ni kɔn nuɔri. Kɛ kɛn miscalculation ni kɔn tin jiäk tin cɔɔrɔ kɛ yɛn ji̱ IO. Our miscalculation. Jɔc jɛ bɛ liɛl pɛny ciɛŋdan. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bä la̱t kɛ tho̱ŋna. Kɛ tho̱ŋna naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ci gaat ca kä maath kɛ kɔaŋ mɛ pɛny ni liɛl kɛn wa̱a̱ ɣaam mi lɔɔkä. Kɛnɛ jɛn dec dɛ kɛɛl. Cu kɛn cu wä rieni jɛ dec jɔk kac kui̱c ɛ wi̱ni mi dec kumɛ Jinub Sudan. Ben ci perimeter set up kɛ operation of Akoba tomorrow. Cikɛ gat i̱ cu wä pɛth aŋot kɛn gat ini ben dee wec kɛ Koba. Mi luni ɣöö ɛn täämɛn wä na tuɔɔt Koba ce̱tkɛ mɛn ca lar yɛn ɣa̱l i̱ diaal wä jɛ rɔ. Ɛ crossfire yɛ ci wä jek dee wec ka Koba wä jɛ rɔɔdun. Kä mɛn ca palä kɛn bä kɛn ji̱ ɛ IO ti ŋäc yɛnɛ. Ɛ mɛn ca mɛn lar South Sudan People Defense Force yɛ wä nɛnɛ i̱ yɛn UN i̱ woc rɔɔdu ɔl ɛn ji̱ ɣöö dhial i̱ wä jɛ rɔɔdun. Pua̱nykiɛn kɛn nɛy ti la cual kɛ ji̱ IO ti cikɛ plan ci kɛn a la̱th mi ca ŋa̱c. Lakin kɛn ji̱ UN a ŋa̱c. Cikɛ plan la̱th a ɣöö nɛnɛ dee kɛ UN a tɛk kɛn ji̱ IO dee kɛ dibamni ce̱tkɛ mëë ca la̱t a kɛn kɛ 2013. Dee kɛ dibamni tɔ kɔn diɔ̱k tɔ kɔn kiɛ ŋuan tɔ kɔn. Dee kɛn kɛ mac kä UN. Dee kɛn kɛ kulɛ wä use against South Sudan People Defense Force. Ca jɛn plan ɛmɔ ca jɛ cu ŋic. Ca UN jiök woc rɔɔdu before the 72 hour. Then ca la̱t kɛ ɣöö mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ jɛnɛ. Plan ɛn ca plan jɛnɛ jɛnɛ jɛnɛ. Kä kuɛ liknikä, kuɛ liknikä kɛn kɛmdiɛn kɛn ji̱ IO. Kuɛ liknikä kɛn kɛmdiɛn kɛn wa̱i̱ ɣa̱a̱mi. Ɛn ɣöö dee kɛ UN yuan mac. Kä ci tha̱a̱ŋ nath ɛ nhɔk i̱ dee UN i̱ dee yuan mac. Kɛ ɣöö UN mi wa̱a̱ wä yuan mac dɔk kɛn kɔn nɛy ti ti kä cɔɔr kɔn rɔ̱ nɛnɛ i̱ man ni kɔn kɛn gua̱n ni kɔn ka̱a̱k kä UN kä kɛ kɛn kɔn te kɛɛl kɛ UN ti ɛ ci ma dee South Sudan. Ɛn nɔmɔn ba mi jiääk ci tha̱a̱ŋ nath ɛ cu lo̱k ɛ tha̱a̱ŋ nath i̱ yɛth kɛ jɛn plan. Cu math kɛ jɛ mɛ cu kac raar. A lo̱k dee kɛn UN yuat mac before ka̱n 72 hour ti ka̱n kɛn ɛ yɛn cu ɛ South Sudan People Defense Force. A lo̱k dee dibam ni da̱ŋ ŋuan ti kɔn. Te te kä Akobo nyin UNMISS kɔn dee kɛn kɛ mac. Kɛ ɣöö lɛ kɛn a jäl kɛ guɔ, of course, dee kɛn UN joc a la thuɔ̱k a dee kɛn a joc cäŋ bi ɛ yɛn mi UN a la wä nyɔk mi ri̱t rɔɔdɛ. And then tin diaal a cin duɔth dee kɛn kɛ ka̱n dee kɛn kɛ wä use against South Sudan People Defense Force. Ti ti kɛ ti ci tuɔɔk ɛn ɣöö jiök kɛ UN kɛ tëë dee woc rɔɔdu bi wä luny jɔk kɛ ci operation of Akobo ɛ ca kɔn thuɔ̱k. Ɛn täämɛ la ji̱ diaal nyuɔ̱th kɛ mi cä ri kɛ nyal Fuad Makuɛk kɛ ni mi ŋäth rɔ tɔŋ ni liɛm ɛ ji̱ IO. Ɛ jɛn the reason of the evacuation of the UN kä ɣöö woc rɔ dee wec. Täämɛ ba lɛt kä ji̱ ɛn täämɛ pa̱ny aŋot kɛn ɛn i̱ ben. Kä ce̱tkɛ min ca lar a South Sudan People Defense Force spokesperson. Wä jɛ rɔɔdun yɛn ɣa̱li wiaa piny wec. Wiaa kä territory te kɔn tin South Sudan People Defense Force thi̱n wiaa thi̱n. Kiɛ wiaa kui̱ yiëër wä jɛ rɔ, wä jɛ rɔ rɛɛk. Kä perimeter of Akobo. Kɛ ɣöö the operation of Akobo is already take place. Ni mëë ca kä wä mak pan kɛn ji̱ South Sudan People Defense Force. A gaat lɔɔkä ti ci yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ ti ca maath kɛ kɔaŋ. Ɛ wut mi la cual kɛ Thɔr Gaŋ. Kɛnɛ wut mi la cual kɛ Marial Gatluak kɛ wut Tɔŋ Liɛɛ kɛ mɛ ci wen Kulaŋ. Ca gaat lɔɔkä moc kɛ riɛk kɔaŋ ɛn ci liɛl pen pan ɛ jɛn i̱ wä gaat thuk kä ka̱y kui̱ny. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱t kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiecä dɔ̱diɛn ɛ ben wut kɛ mi la cual kɛ wi̱i̱ yatdɛ kä United States of America. The acting chairman of the IO. Well, majority of us kɛn yɛn understand a ɣöö ŋu no̱o̱ŋ wut ɛmɛ ɔ, including me, but bä yɛ la̱t mɛn ŋa̱c jɛ la ɣän, including me. Ka̱n mɛn ba bä go̱o̱r a wi̱i̱ yat. Ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c, but mɛn ŋa̱c jɛ kä my knowledge of ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ derɛ ben. Well, fake news tëë cia nɛn pan kä ɣöö thuɔ̱rkɛ wut mi la cual kɛ Donald Trump kɛ wi̱i̱ yat. Thuɔ̱rkɛ yɛ inɛ nɛmɔ ti kɔn kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni. Mɛn nhiam a bia kɔn ŋa̱c kɛ nhiam. South Sudan thilɛ American interest rɛydɛ. Regardless of rubble. Puɔ̱ny South Sudan ɛn kualɛ di̱i̱t ɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ American interest rɛydɛ. There is no way kä ɣöö the official kiɛ president derɛ ben ya dee kɛ bi meet kɛnɛ wut mi la cual kɛ Donald Trump. Thilɛ interest dee kua rubble mi tɔ dɔɔr. Kä rubble rɔ kɛ kɛn dee kɔn kua insecurity cause. So since thilɛ South Sudan interest, since thilɛ the American interest kä South Sudan, there is no way kɛ ɛn rubble kiɛ ram kä ran kä South Sudan. Ram ɛnan a la jäl ɛ foreign minister. Kä foreign minister bä Ci wä jiäkni jɛn kɛ Donald Trump kiɛ ni raan wä jiäkni jɛn kɛ different kind of State Department people. Kɛ ɣöö ram jiäk kɛ US president. US president kiɛ US government tëëkɛ interest in that country. Ram a ca schedule ɔ, ram a ca schedule ɔ. Ɛ National Security Advisor kä White House ɛn ɣöö bikɛ ben jiäk kɛnɛ Donald Trump kiɛ ni president US. Wec ɛmɔ mɛ tekɛ raan ɔ te American interest rɛydɛ. For example, puɔ̱nydɛ Israel ɛn da̱a̱n ɛn kulɛ allies America. Ti la̱t kɛ ŋuak diaal kɛɛl. Prime Minister ni Netanyahu cɛ jiäkni ɣöö bëë kä US baaŋ a thil schedule. Kä jɛn ɔ a wec mi nhɔakɛ ɛ America kɛ kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r Iran kɛɛl tɔ̱ni tämɛ. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛn ɛn Israel tëëkɛ $20 billion budget ti la ka̱m jɛ American government every year. Kä mi ci Prime Minister wee bëëkɛ kuanɛ schedule. Kuanɛ schedule kɛ kuäär America kä ɣöö bia ben jiäk kɛ cäŋ ɛmɛn ɛnɛ. Cɛ jiäkni ɣöö bëëkɛ like this. No. Pua̱nykiɛn kɛ important allied of America. Kua̱rkiɛn la ka schedule a security advisor. Kä mi thilɛ ɣɔw time ba kä jiök thilɛ ɣɔw time kɛ kuäär. Kuäär ɛ busy. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So where in the world dee wi̱i̱ yat mi thil ram ŋäcɛ kä South Sudan? Ni Riɛk Macar mëë la bëë cɛ mi jiäk kɛ kuäär America. Ni mëë la bëë ni wal cɛ mi jiäk kɛ kuäär America. La jiäkni jɛn kɛ ti gɛt gɛɛt ɛ wanɛ mɔ ti la lat kɛ ni la bi, ti la lat kɛ ni la bi. Kɛc kɛ, that's all. Kɛnɛ mi jiäk kɛ kuäär America, kɛnɛ mi jiäk kɛ Obama. Kɛ ɣöö ni la bëë mɛ dan te ni Obama kuäärä. Kɛnɛ mi jiäk kɛ ɛn Doctor Riɛk Macar. La ben ni jɛn kɛ ɣöö yan a jɛ kööt. Kɛn document ni la jäl kɛ Riɛk Macar bä. Ɛ trouble document mi jiɛn kɛ jɛ kɛ Ethiopia, ciɛ duŋ South Sudan. Kɛ ɣöö mi ɛ ji̱ rebel, la ji̱ rebel. La diplomat passport la ja̱ revoke kɛ South Sudan. So wi̱i̱ yat kɛnɛ Riɛk Macar thilɛ kɛ passport mi cikɛ kɔn tekɛ diplomat passport. Kɛ mɛ cikɛ wä dɔɔrä kɛnɛ bä ya Riɛk Macar yɛn ca passport ni kiɛn kɛ diplomat passport ni kiɛn ca kɛ cut off. So wi̱i̱ yat bëëkɛ maybe ca bëëkɛ visit ca cɔl kɛ ram kɛl kä kɛn ji̱ IO bëëkɛ visit. Kiɛ bëëkɛ kɛ ben wut kɛ mëë la cual kɛ Biar Ajak kä ɣöö ran ni jɛn away. Bɛ asylum seeker bɛ jɛ ben go̱r. Kɛ ɣöö ci Kenya gɔaa kä jɛ kä ci Uganda gɔaa kä jɛ. Ɛ yɛ wec kä East Africa cä gɔaa kä jɛ dee käk. A derɛ wä kä thiec jɛn ce̱tkɛ kuäärä ni Riɛk Macar. Kɛ ɣöö nɔ maybe ɛn wi̱i̱ yat tëëkɛ wec mi cɛ wä thi̱n kä wi̱i̱ raar. A jälɛ kɛ passport dɛ either Canada, London, kiɛ Australia, kiɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kä Europe. Tin tekɛ maar kɛ America. So mi jälɛ kɛ passport Europe, wi̱i̱ni Europe a jɛ wä thi̱n yɛ dhärɛ ben kɛ visa kä America without question. But passport South Sudan cɛ dee ben kɛ jɛ kä United States of America. Forget ɣöö nɛ i̱ ca jɛ i̱ nɛ i̱ ci i̱ dee kɛ lɛ bi jiäkni kɛn kɛ nɛ ŋa̱t i̱ dee lɛ bi jiäkni kɛn kɛ nɛ Donald Trump. Puɔ̱nydɛ passport South Sudan ca jɛ woc. Kä ɣöö mi jäli kɛ jɛ ca jɛ moc kɛ visa bi ben kä United States kɛ jɛ. Unless otherwise. So wi̱i̱ yat bɛ yiëk tekɛ passport dɛ. Either ɛ duŋ London kɛ ɣöö ni tëë wec mi bëë thi̱n mëë dan. Ce̱tkɛ wut ëë cual i̱ wut duɔ̱ɔ̱r ëë ci bi li̱w ëë la ba̱a̱y Riɛk Macar dhɔr la yual kɛ Canada. Tëëkɛ passport Canadian. A jɛn ɛ la wee piny kä bɛ ben kä US inɔ. So wi̱i̱ yat mi jälɛ kɛ passport Canada. Ɛ yɛ Canadian citizen kiɛ yɛ England citizen kiɛ yɛ Norway citizen kiɛ Australia citizen or maybe American citizen, in which I doubt it. So derɛ yi̱k ben kä America lakin cɛ dee jal kɛ passport South Sudan. Mi nööŋ jɛ kɛ visit a raan cɛ dee jal kɛ passport South Sudan. Wi̱i̱ yat bɛ yi̱k tekɛ passport dɛ mi jäl kɛ jɛ. So fake news in da̱a̱n a ca jäkä raar i̱ cikɛ jiäk kɛ nɛ Donald Trump. Gar yɛn ji̱ IO ci yɛn a puc kɛ kac mi jiääk mi ci thän mɛk. Ti yɛn a puc kɛ kac. Mɛn daan mɛn jɔc ɛ AI ɛ gɛy inɛnɛ. Wut mi la cual kɛ Donald Trump mi cɛ wee jiäk kɛ raan kä White House. White House cia jɛ ŋäc ɛ wee tëëkɛ fire chamber between the visitor and Trump. Cia jɛ ŋäc ɛ wee White House tëëkɛ fire chamber. Huh? Between derɛ kuɛ la tëë kam Trump kɛnɛ ram a ci ben ɔ. So gua̱th nan ɛn cia Trump wä thur cia pɛk picture wä kan kɛnɛ ŋa̱t di. ti kɔn, where do you get them from? Kä you just make them up. Ɛ AI ɛmɛndan. Rɛw dɔ bä, president kä United States of America. Thilɛ mi la maathɛ nhiam camera kä. Ɛ soda, ɛ coffee, ɛ ŋu, ɛ prevent, kɛ prohibited. Thilɛ jɛ kä American president. Kä guɛc yɛ energy drink in di̱i̱t ɛnan. Ɛn ca la̱th nhiam table kä mɛndan. How? Kä thilɛ jɛ kä in American president. Kä ɣöö bɛ maath kɛ coffee nhiam nath kiɛ drink nhiam nath thilɛ jɛ, ɛ prohibited. Kä United States law policy. Ci kuäär cɛ thilɛ ni ɛ ya caŋdɛ ni yɛ kä table la thilɛ table mi la te nhiamdiɛn bä kɛn jɛn visitor ɛmɔ. So ka̱a̱cni diaal la tɔ̱ɔ̱t ɛ cia kulɛ ka̱a̱c inɔ kɛ kac ɛmɔ ɛ ku yɛn nɛy diaal ku yɛn kɛ bi lany puul kɛ jɛ. Why ya jama? Why my fellow Nuer? Ɛ kac mi jiäk mi te din kac ɛmɔ gat ciɛ ma̱a̱ri. Ɛ wi̱c yat mi cɛ ben kä America bɛ ben kɛ ben ɛ la bä kɛ gat ma ca̱a̱r. Bɛ ben dal a lo̱o̱ŋ lo̱o̱ŋ a la wee visitor. Tham ŋäc jɛ cɛ ben ɛn i̱ immigration dee yɛ ŋa̱c ɔ. Thilɛ kumɛ America mi ŋäc jɛ i̱ cɛ ben kä America. Kä mi cɛ ben kä America ce̱tkɛ min te la̱r yɛ mɛndan. Cɛ jäl kɛ diplomat passport dee te jɛ. Mëë yɛ deputy speaker of the house. Ni mëë ca kac dɔɔr ca suspend ca ŋok. A diplomat passport ɛmɔ. Bi wi̱i̱ yat yiëk tekɛ passport dɛ mi kua welcome kä America a ci ma passport South Sudan. Cua cu cɔl a ram a yiëë cɔl ɔ either ɛ kuëth gaŋ cɔl ɛmɔ. A la kamdɛ kɛn ɛ kuëth gaŋ bi nɛ yi moc kɛ ticket kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö puɔ̱ny bi lɛŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ ram a ti ciötdɛ kä dɔk kɛn paper ɛ cɔɔr raan ɔ. A mɛ yɔ̱ŋ Nyabiɛl a puɔ̱nydɛ kuëth gaŋ. Kä wä kɛ nɛɛrɛ wä din guɛc ɛ dɔ̱ŋ di wi̱i̱ yat cɔl. Ci wi̱i̱ yat dee ben thilɛ mi derɛ bä go̱r. Kä wi̱i̱ yat te dee jal kɛ passport South Sudan ca nhɔk. Passport South Sudan ca jɛ ŋuɔk. A wan kä wi̱i̱ ti 54 tin ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ passport. Unless ti kɛ document America mi dɔ̱diɛn mi jäl kɛ ji̱ gölä. Ciɛ kulɛ jakä part of it. And then ba nɛn ba ŋa̱c ji̱ jäl kɛ green card. Ɛn mi jäl kɛ green card America kɛnɛ passport South Sudan mi kenɛ ni a citizen kä United States of America. Those are the criteria of the policy. But majority of you ŋäc yɛn ŋu thi̱n. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ US president la yɔ a jek ram mi cɛ yɛn ba̱a̱ kä White House. Huh? No. There is no way. Ni ɛ Prime Minister duŋ Ethiopia ɛŋu kɛnɛ ni ben ɔ ɛ ro̱l ɛmɛ. Prime Minister duŋ Ethiopia kanɛ ni invited ɛ ro̱l ɛmɛ. Huh? Kanɛ ni invited. Thil ram ci ben kä la ben kɛn kä UN. So my message dee ɣän ni kac ɛmɛ gari cɛ rɔɔdɛ lot kä ɣöö dee nɛ kac mi jiääk mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Dee kɔn ɛ ja banɛ jɛ display i̱ tëëkɛ wi̱i̱ yat mi ci ben i̱ cikɛ jiäk kɛn wut mi la cɔal kɛ Donald Trump. Kä Donald Trump mi jäkɛ kɛ kuäär ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn lɛ wi̱cda tekɛ kum. Kɛ kum ɛnan ɛ kum campaign dɛ mi tëë kä golf course kiɛ lɛlɛl te muɔŋ ɛ gua̱a̱r ɛmɛ muɔŋ ɛ thi̱n. Thilɛ jɛ. Okay. Thilɛ kuäär America mi dee jiäk kɛ ji̱ like that. So mi luni ɣöö kac ɛmɔ ɛ kac wi̱i̱ yat bëë kɛ bɛ ben go̱ri asylum seeker. A ram a ci jɛ cɔl ɔ ce̱tkɛ Biar Ajak, ce̱tkɛ cɔ nyaar ɛn ɛ Biar Ajak. Kiɛ bëë kɛ visitor mi jälɛ kɛ passport ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Duŋ London, duŋ Canada, duŋ Norway, duŋ Switzerland, duŋ Australia. Maybe, but not passport South Sudan. Mi luni wä wi̱i̱ yat cä bä i̱ ca cɔl a America ni ce̱tkɛ mɛn cia gua̱a̱r raar yɛn ji̱ ka̱a̱cni diaal a tɔ̱. Ciɛ ji̱n ɣar ga̱a̱c ma guät wala ɣar ma ŋu. Ji̱n mi cɔl rɔɔdu wä ji̱ raan news ni. Where in the world bi fake news bikɛ jäkä raan like this? Ba ji̱ kulɛ trust di. A source diaal ni kɔ̱kiɛn kiɛn nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Kɛ wä la gɔ̱rä ni ciaŋ ji̱n ga̱a̱c ar ma guɛt. Kacä danɛ ci kac raar ɛn ci kac ɛ kac mi jiääk ma jiääkä. A tämɛ ci thil pöt ɛ tämɛ. Ɛ ci thil pöt. South Sudan ŋäc jɛ gɔaa wä nɛnɛ thilɛ American interest rɛydɛ. Regardless ɣöö derɛ lɛ wä ndooni kɛn ku ben ni President Salva Kiir Mayardit dee lɛ wä ben ni rebel. Ɛ interest ben ni dee kä South Sudan kä America. No, thilɛ yɛ. So ɛ ɣän ni yɛn ɛ tiɛɛn ti kɔn ti tekɛ platform social media kä IO. Gari niɛk ɛ kacdun gari. Ɛn cä ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö ɛ AI ɛmɛ bɛ liɛl peny kä kɔn dhɔran. Cä ŋa̱c ɛ bɛ liɛl peny ɛ AI ɛmɛ. Cɛ jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö bia kac mi jiääk liɛl, especially my fellow Nuer. Kɛ kɛn yɛn kuc spread ɛn kac ɛ jiääk ɛmɛ kɛ jɛn that period of long time. Amɛ thilɛ gua̱a̱k wä kɔn thi̱n ɔ. Ɛ jɛn ɣöö Ci kɔn kac mi pɛny ni liɛl ci kɔn ɛ ja̱ bɛ lät rɛydan. Which is not good. Cɛ jɛn ɛmɔ. Puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yat ɛ ɣöö bɛ loc jɔk kiɛ cɛ bä loc jɔk, no one knows. Kui̱ yɛn ma la mɔ tëë bɛ bia̱a̱ny is coming time kä America. Ni ɛ ji̱ niööny in te kɔn te nɛɛnɛ kɛ fake people i̱ ca organize kɛn ji̱ IO i̱ bɛ kulɛ wä jɔɔc i̱ cie ca thiec. Okay. Donald Trump mi cɛ wee jek ɛ kɛ raan. Derɛ pa̱k ca nɛn kä CNN. Derɛ pa̱k ca nɛn kä NBC. Derɛ pa̱k ca nɛn kä ABC. Derɛ pa̱k ca nɛn kä CBS. All American network diaal. Tin la guɛckɛ ni kuäär ni ciaŋ. Mi te kuäär kɛ mi lätdɛ tëë ram jiäk kɛ jɛ ŋuk kɛ ŋuk derɛ pa̱k ca nɛn. A matter of fact, Donald Trump tëë ko̱o̱r thil ram kuɛ invite dan. Tëë ko̱o̱r kɛ Iran. Thil ram mi derɛ invite na. Ni kɛn allies kɛ tiaal tin ciɛ ma te French ɔ, ciɛ ma te London ɔ, ciɛ ma te Canada. Thil ram derɛ invite nɛmɛ. Kɛn allies kɛ diaal tin la fight kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ wee ja̱ ko̱o̱r. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So ɛ Donald Trump bi ŋäth kɛnɛ wi̱i̱ yat tɔ dee jiök tɔ. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä CNN. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä NBC. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä CBS. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä all kind of networks. Come on, guy. Where do you get that news from? We all watch the news. Kä we know the American policy. Kɔn all citizen kä United States. Ɛn ni mi ci jiäkni jɛ thilɛ policy mi bi ŋa̱c rɛy America. Bi cäŋ ala useless human being like that. Mi ja̱a̱l kɛ ni jɛ ci ɣöö kɔn nɛy tin kɔn in ŋäc jɛ puc ci wä kä politic. Ŋäc kɔn politic America. Ŋäc kɔn policy America. Wä yɛn wee jɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔn dɔ̱diɛn. Ci America raan just invite baaŋ mi thilɛ beneficiary. Ti mi thilɛ benefit mi bɛ jek thi̱n. Bi American ji̱ tekɛ interest kɛ jɛn that country. Bɛ kuäärɛ. Bɛ kulɛ go̱r dee kɛ ben ji̱k. Bi American ji̱ kɔn tekɛ interest first before they invited that nation president. So go̱r wä bia te liɛŋ kɛ jɛ gɔaa. America cɛ na invite, cɛ kuäär wec dɔ̱diɛn cɛ jɛ invite. Just like that overnight. No. No, not overnight. There is the interest there. Kä interest ɛmɔ cɛ beneficiary kɔn jek ɛn America kɛ nhiam. Bɛ kulɛ tekɛ wee mi jiök ji̱ ma ku ben ma ku ben ban mi jiök, all kind of shit like that. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Huh? America derɛ wä accept ni rebel leader rɛy wec mi la cɔal kɛ South Sudan mi thilɛ American interest thi̱n. Huh? Kan ku invite ni Salva Kiir Mayardit almost 14 years right now. Ɛ jɛn ben ɛ ben jɛn ni kɛ during referendum. Huh? Ni kɛ 2011 kiɛ 2010 or something like that. Ɛ jɛn ben ɛ ben jɛ kärɛ rɔ nyɔk ɛ ben. Kɛ ɣöö ci American interest cɛ jiɛɛn kä South Sudan. Ci American interest cɛ jiɛɛn kä South Sudan. Ci enemy America mi cɔal kɛ China. Cɛ oil Junubin cɛ tɛk. Kä puɔ̱nydɛ America a jɛn wec yɛ dan i̱ kumi la cɔal kɛ referendum grantor. Kä kɔn Southern Sudanese. Guicɛ jɛ puc ɛ ɣöö ɛn oil Junub. Mi cɛ referendum cɛ jɛ grantor. Ɛ ca jɛ lam ni jiök kä ka yɛn ɛ. Mi cia jɛ bi la̱th lätdɛ bia Junubin kam referendum bɛ liɛl wä nuɔth. During the George W. Bush time. Cɛ kɛ jiök i̱ South Sudanese ɛ kɛ tekɛ referendum diɛn. Bikɛ wä vote kɛ 2011, ba wä ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö bikɛ kur kɛ jalap kiɛ bikɛ te kɛɛl. I mean, kiɛ bikɛ te kä rɔɔdiɛn. So mëë jalap bä kuɔk jɛ thi̱n cɛ jiök, cɛ ji̱ bi wec kä terrorist list. Kɛ wä Bin Laden jɛ wä wi̱i̱du cäŋ ëëdan. So mëë ci American cɛ nɔmɔ cɛ kɔn granted kɛ jɛ, guic te America kɛ can, te kɛ hope that ɛn ɣöö ɛn oil duŋ South Sudan ba jɛ ben drill ɛ America. Ɛ jɛn American interest right there. But mëë cɛ pel ɛ ɣöö kɛn kɔn a la̱th lät. Ɛ jɛn ku dhɔran la tekɛ riɛk mi di̱i̱t mi pɛny ni liɛl mi ca kɔn bi luäk kɛ kɔn kärɔ. Bi rɔɔdan luäk kɛ kɔn Junubin. Gɔaa ni wä bia te liɛŋ kɛ jɛ gɔaa. America ɛ jɛn wec ɛn dee kɔn luäk ku ɛ jɛn wec yɛ ku kɔn kam referendum ku wä ba kɔn wä kɛ referendum. Kä ca jiök bä ɛ ji̱ yɛn lɛn mëëdan. Ɛn ɣöö nɛy ti̱ti̱ dee kɛ liɛp kɛ jalap. But kɛ ɣöö ciɛ guarantee rik diaal tin bi tuɔɔk ɛ ji̱n bikɛ wä solo ji̱n America. Ci America wä, that's fine. Ɛ duŋ ŋot American interest kä South Sudan. Nyin kɔn diaal ɛ ti cikɛ dee bi cop kä that stage today. Cikɛ ni stage ɛmɛ dee cop. But mɛn bä kulɛ la̱r yɛ yɛn Junubin diaal. Riɛkdan kä Junub kɛ kɔn bi jɛ thɔl tɔ. Ca bi thɔl international community. Ca bi thɔl ɛ African Union. Ca bi thɔl ɛ IGAD. Kɛ kɛn kɔn Junubin ti 64 tribe ti ci fight kɛ that freedom. Bi loc kä table tɔ kä banɛ rɔ̱dan wä forgive. Thilɛ wec mi tekɛ interest dhɔran right now. Ci England tekɛ interest. Ci Canada tekɛ interest, a jɛn kuk yɛl, a jɛn kuël a thil ambassador kä Canada mɔ. Kɛ thil mi nhɔakɛ, a ji̱ Canada kä South Sudan. Amäni America cɛ thil interest, but ti kɔn kɛ embassy dee wec. America cɛ riɛkdan bi solve kɛ ɣöö canɛ jɛ lät kä mi leny luuc. Canɛ jɛ lät kä mi jiääk. Where is the payback? Where is the payback? Ɛn go̱o̱r America jɛ kɛn kɔn moc payback. Canɛ wä jaŋni jɛ kä ja bi kɔn enemy dɛ mi cual kɛ China, the number one enemy kä United States of America ɛ China. Mi ca jɔɔc ɔ puc cɛ wä kä South Sudan, there is no interest America kä South Sudan. Kä jɛ nɔn tɔ kɔn luäk kɛ referendum. Kɛ kɛn ɛ jiäk ɛ lɔc America tin tɔ kɔn bi luäk. Kɛ kɔn kɔrɔ bi rɔɔdan luäk tɔ. Kiɛ canɛ kɔr ciɛɛny. Canɛ China nyɔk ɛ tuk. A ben America welcome. A ben bi America bɛ riɛkdan bɛ jɛ thɔl overnight. Mi ciɛɛny jɛ ɛnɔ a bi ŋuɔ̱n ni China a jɛn bi dhɔran tɛtɔ. Thilɛ America mi bi kɔn luäk. Kɛ kɔn kärɔ̱ kɔn Junubin tɛ fight kɛ that wec ɛmɔ. Kɛ kɛn America fight kɛ jɛ. Kɛn London fight kɛ jɛ. Kɛn Canada fight kɛ jɛ. Kɛn wi̱i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin tekɛ authority kiɛ tin tekɛ power. Kɛn powerful nation. Kɛ ɛn jɛn kɛn kɛ fight kɛ jɛ. Kɛ kɔn kɛ tɛ fight kɛ jɛ. Therefore kɛ kɔn bi loc kä table tɔ. Ɛn ni thiec banɛ mac banɛ jɛ use. Mi tëë mi ci lo̱k cu duŋni cua kac dɔɔr. Nyuɔ̱nɛ kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Wanɛ kɛ mɛn guic kɔnɛ bi wec gɔaa kɛ jɛ kɛ ɣöö jiääk lɔaacdu bi ɛ thuk ɣöö ci kɔn rɔ forgive. Ji̱ rabol ɛ ŋot dɔɔrɔ. Ɛ ji̱n gat wec duel. Ɛ ji̱n duel tuun ma kuac. Ɛ jɛn ji̱n wi̱i̱ yat yɛn ɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn Buay Rɔl Nyaaŋ. Ɛ jɛn Gatluak Nyot Buɔy. Ɛ jɛn Pagan Amum. Ɛ jɛn Paul Malong Awan. Ɛ jɛn Thomas Cirillo. Mac ɛmɛ cɛ riɛkdan bä thɔl kɔn Junubin. Kɛ ɣöö thil ram bä kɔn luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, including Africa ti kɔn thi̱n ɔ. Kɛ kɔn biɛ nyɔk mi car kɔn a tɔ wec ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan li̱w kɛ ciötdɛ. Ana wä rɛc. Ɛ nɛy diaal luny nhiam Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö majority of you cikɛ tɔ dɔɔr almost 15 years right now. Ken yɛn mac ni yɔt South Sudan. Kä thil gua̱a̱k yɛn thi̱n kɛ yɛ. So jɔc jɛ bi ri̱wdun diaal bɛ li̱w dɔɔr. Mi cia bi luny jɔk a banɛ bi nyuur nhiam Salva Kiir Mayardit. A banɛ way forward as the 64 tribe. Banɛ jɛ ben rialikä. Mi ciɛ jɛ ɛnɔ, majority of you bikɛ li̱w dɔɔr. Kɛ ɣöö thilɛ American interest kä South Sudan. Either kɛ yɛ rabɔli kiɛ ɛn kumɛ mi te nɛy rɛy rɛmɛ. Mɛ kualɛ leader rɛy ithil Junub Sudan. Thilɛ American interest there. Even though tekɛ kɛ embassy kä South Sudan. Thilɛ kɛ interest. Kɛ ɣöö interest diɛn ɛ oil. Mëë canɛ oil come enemy. And then we are American enemy. Thilɛ mi bɛ luäk kɔn. Ɛ ni kɔn kärɔɔdan. Kɛ ni kɔn kärɔ̱ kɔn 64 tribe. No matter what. Kɛ kɔn bi luny nhiam the sitting president for the way forward. Mi ciɛ jɛ ɛnɔ, bi ri̱wdun diaal bɛ li̱w dɔɔr yɛ rabɔl leader kiɛ bia migrate somewhere. Kɛ ɣöö cia kumɛ mi te dee wec ɛmɛ cual kɛ kumɛ South Sudan ɛ. Cia bi juɔc raar. Ci mɔ kɛn yɛn ɛn ni tokä kɛ ɣöö juɔc yɛn raar. Ci Paul Malong Awan ja dɔɔr kɛ more than 13 years. Thomas Cirillo more than 15 years. Buay Rɔl Nyaŋɛ kɛ 8 years. Gat wec duel kɛ almost, what, since 2016. Okay? Pagan Amum cɛ ben kä US ni gual. Hello, he doesn't give a shit. Ja jäl yɛn. Ko cɛ yio̱w secretariat kä party cɛ kä kual. Yio̱w ti 65 million. So yɛn diaal bia li̱w dɔɔr. Mark my word today. Yɛ rabɔl leader diaal a tɔ, including Thomas Cirillo. Gat gua̱a̱r a dɔ̱ tuun ma kuac. My uncle näärä ni gat wec duel. Ha? Buay Rɔl Nyaŋ, Pagan Amum, Paul Malong Awan, Thomas Cirillo. Mark them. Wi̱i̱ yat kɛnɛ Riɛk Macar. Kua Riɛk Macar ama kua pɛl kɛ wec, dhɔn kɛ nɔ is over. Case ɛ yɛ done. Ɛ ŋa̱t ɛ ci rɔɔdɛ kulɛ bar kä America. Kuɔ̱ŋ wi̱i̱ yat ɛ wä bɛ loc jɔk bä dee bä tëk ɛ cuɔt. Ben ni jɛn bɛ go̱r asylum seeker kɛn yɛn understand. Mu yɛn ɛ ca bi jiäk kɛn ɛ Trump. So yɛ rebel diaal ɛ tɔ̱. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱ wä America ni tuɛk thilɛ jɛ dhɔran. Therefore mi kɛn kɔn bi nyuur kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Mark my word. Bia li̱w dɔɔr ce̱tkɛ jal. Bia dɔŋ dɔɔr ce̱tkɛ cɛth. Bia dɔŋ dɔɔr ce̱tkɛ cɛth. Bia li̱w dɔɔr ce̱tkɛ jal. A jɛn ma thiec ɛn go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋ kɛ jɛ. Our way forward ɛ ɣöö banɛ bi nyuur kɛɛl kɛ rais al Jinub Sudan. Ba way forward ɛn dee wä kɛ wec banɛ bä forgive. Kɛ ɣöö ciɛndan mi ci kɔn diaal thuk mi ciɛn jɛ ɛnɔ. La in thuɔk thuɔk ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛn dɔ̱diɛn wut mi la cɔal kɛ General Makal Kuɔl. Wut mi la cɔal kɛ Mabɔthɔl. Wut mi la cɔal kɛ ŋa̱di, Salam, kɛ Doctor Yagai Kodiaŋ kulathɛ, ɛn kulathɛ governor. Ɛn yɛnɔ. Lar yɛn nɛ i̱ kɛn dee Ŋundɛŋ kä näk, dee Ŋundɛŋ kä näk. Ŋundɛŋ derɛ Makal Kuɔl kulɛ näk dee kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ. Kɛ Mabɔthɔl. A jɛn Ŋundɛŋ ɛ te gaat kɛ ti̱ti̱, gaat kɛ te te kɛɛl kɛ kɔk kä kumɛ mɛn kiɛ Ŋundɛŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö gaat gan kɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ. Gaat nyiee kɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ. Ka kä kumɛ Jinub Sudan. A jɛn kulɛ tekɛ gat ɛmɔ mɛ spokesperson ɛmɔ kä kumɛ Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ kä Jɔŋley. Ɛ nyɛ do̱o̱ wut kɛ mi la cual kɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ. So Ŋundɛŋ bo̱ŋ jɔɔc ɛ tëë kɛɛl kɛ kumɛ Jinub. Kɛ ɣöö gaat do̱o̱dɛ gaat kɛ diaal, gan kɛ diaal ka kɛɛl kɛ kumɛ Jinub, ka kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Wɛr ɛn a wäl dee Makal Kuɔl dee kulɛ näk ɛ Ŋundɛŋ. Dee Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ dee näk ɛ Ŋundɛŋ. Dee Tito Biɛl dee näk ɛ Ŋundɛŋ. Dee Mabɔthɔl dee näk ɛ Ŋundɛŋ. Dee Wulony dee näk ɛ Ŋundɛŋ. Dee kɔn diaal dee nɛy näk ɛ Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ dee nɛy wä näk di rɛy lɔkä. Derɛ kɔ kulɛ näk di kä Ŋundɛŋ. Gaat kɛ diaal ka kɛɛl kɛ kumɛ Jinub. Ɣä? Tin dee yɛn kɛ kulɛ kɛ lee mi tekɛ kui̱dun. Aŋu dee Makal Kuɔl kulɛ li̱w kɛ jɛ mɔ? Ciɛ mi ji̱ Makal Kuɔl li̱w cäŋ ɛ pat kɛnɛ wun a lɛ Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ. Dee yɛ lar wä hay hay hay. Kuec ram ɛn gɔaa wa Ŋundɛŋ bo̱ŋ, Ŋundɛŋ bo̱ŋ, Ŋundɛŋ bo̱ŋ. Kɛn a tɔɔc ɛ puc i̱ bia li̱w. Dee yɛn tuɔɔk kɛ jɛ kä social media. But kɛ ɣöö ŋäc Kuoth thuɔ̱k, kɛ ɣöö ŋäc Ŋundɛŋ bo̱ŋɛ. Ɛn ɣöö ɣän ɛ kɛɛl gaat do̱o̱dä kɛnɛ gaat gan nyieekä ka kɛɛl kɛ kumɛ Jinub. Mɛn ni a puɔ̱nydɛ bä ɣän Ŋundɛŋ ɣän ɛ kɛɛl kɛ kumɛ Jinub. So dee kɔn ko̱r kulɛ wen i̱di, dee yɛn ko̱r kulɛ wen i̱di? Ji̱ a ɣöö yɛn Nuääri diaal mɛ wac ɣamɛdun, dee yɛn ko̱r kulɛ wen i̱di against kumɛ Jinub Sudan? Kä gaat gan Ŋundɛŋ ka kɛɛl kɔkɔ. Ka kɛɛl kɛ kumɛ. Ci Ŋundɛŋ a dee mɛ nhɔk ɛ wä ba gaat gan kɛ näk. Ci Ŋundɛŋ a dee mɛ nhɔk ɛ wä ba gan nyiet kɛ näk. Thilɛ jɛ thak wa bɛ tuɔɔk thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So mi ci yɛn ɛ liɛŋ ni wän ɛnɛmɛ, liɛŋ ɛ jɛ thokdɛ today. Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ cɛ kɔn nhɔk ni wän bä. Cɛ lɛ mi nhɔk ɛ kɔn kɛ wä yɛ kɔn lam. Cu mi lɛl gaar kɛ lɛ te kɛɛl kɛ kumɛ Jinub ɛ liɛɛt kɛ wun mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. Wa derɛ Makal kulɛ naŋ ɛ Ŋundɛŋ. Derɛ Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ kulɛ naŋ. Derɛ Mabɔthɔl naŋ gat. Derɛ Tito Biɛl naŋ. Derɛ Thalam Stephen naŋ. Kɛn jɛrɔl diaal ɛ kɔn ɛ dee kä kumɛ Jinub Sudan. Dee Ŋundɛŋ ɛ kulɛ näk ala luɔt ŋɔth kɛ ɣöö jɛn te a jɛ lat yɛn ani ciaŋ. Ay kɛ laan Ŋundɛŋ cia rɔ moc kɛ ɣöö thilɛ mi jäl kɛ yɛ. Lat kɔn i̱ ji̱n Ŋundɛŋ ti thilɛ mi tɔt mi ni̱n mi ca ka̱m kɔn thi̱n. Thi̱n. Anyanya 2 kiɛ Anyanya 1. Ni kä kɔaŋ col i̱ ka Anyanya 2. Aŋu i̱ Ŋundɛŋ ɛ lɛt kä yɔ̱ŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ i̱ bɛ tuɔɔk i̱ thaar. Ɛ i̱ bɛ tuɔɔk i̱ thaar kä yɛ. Ay kɛ kɛn nyin Ŋundɛŋ. Yes, kɛ kɛn nyin Ŋundɛŋ. But cɛ nyuɔ̱th i̱ ɣöö bɛ yɛ luäk. Kɛ ti cɛ lat ni kɛ cɛ kɛ lat kä generation nɛ mëë wal. Generation nɛ mëë ci wä cɛ kɛ lat thi̱n kɛ kɛn gua̱th kɛ tuɔɔk thi̱n. Ci kulɛ lɔ̱ɔ̱k tuɔɔk mi kɛn a lat ti lat kɛ nikɛ. Ciɛ ɣöö bikɛ generation nɛ mɛ. I̱ tëë mi bɛ bä luäkä. Kä mɛ cɛ lar a gɔaa ɣöö ɛn tiɛm ɛn do̱r mɛ wi̱c car mɛ bɛ baŋ a lɔ näkni. Aŋu kɛnɛ ku gaŋɔ ɛ Ŋundɛŋ mi tëë mi nhɔk ɛ kɔn Nuääri. Aŋu thil lia̱a̱ nɛɛni ti wi̱c car aŋu bi i̱ bi dap kɛ näk baŋ aŋu kɛnɛ ku ka̱p cuɔ̱ŋɔ. Cɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci lɔcdɛ jiäk ɛ kɔn kuc ɛ kɔn lam. Kɛ ɣöö gök mi cɛ li̱w kä jiäk lɔcdɛ. Lɛ yɛn a duɔth kɛ kääth mi pɛny ni liɛl. Yɛn nɛy rɔ. Kɔn Nuääri canɛ duɔth kɛ kääth mi pɛny ni liɛl. Kɛ tit jiäk ti canɛ lät kä Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ. Tin ci our ancestor kɛ lät kä Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ. Thilɛ Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ mi tɛth lɔcdɛ kɛ wut Nuäärä. Thilɛ jɛ. A jɛn mi kuël thil mi canɛ win from 1983. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ. Rɔ ga̱y lɛ kä ɣöö te gaat Ŋundɛŋ kɛɛl kɛ kɔ. Thilɛ mi canɛ win, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko̱r Nyanya Two, ko̱r Riɛk Macar, ɛmɛn ko̱r ɛmɛ. Nothing. We just losing human. We just losing God. Ni run, ni run, ni run, ni run. Kɛ 44 years. Kɛ yɛn ɛ, kɛ kɛn yɛn Ŋundɛŋ, kɛ kɛn yɛn Ŋundɛŋ ti ŋäth yak. Hä? Ŋundɛŋ ja̱ kɛɛl kɛ kumɛ Jinub. Ŋundɛŋ ja̱ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö gaat gankɛ, gaat do̱o̱dɛ, kɛn ti kä kumɛ Jinub. Wɛɛr ni wäl derɛ Makal näk. Kɛnɛ Riɛk Gai Kodiaŋ. No, cä kɛ dee näk. Ko̱ŋɛ yɛ ɣöö ja̱ kɛɛl kɛ kumɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thec jɛn go̱o̱r ɣöö, ɛ dhɛl pany dɔl ma thec jɛn go̱o̱r ɣöö kamɛ yɛn ɣöö wut mi la cual kɛ Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ. Thilɛ mi derɛ näk Riɛk Gai Kodiaŋ. Kɛnɛ wut mi la cual kɛ Makal Kuɔl ɛ ci operation do̱ŋɔ. Ciɛ ji̱n General Makal Kuɔl. Wut ɛ ci Ŋundɛŋ ji̱ puɔth. Nuääri duŋ ci li̱w cɛŋ ɛ pan. Deri liŋ ni ɣöö Makal Kuɔl kä mëë ci nɛy ɛ la̱r ɛ bɛ li̱w. Kä nɛy ɛ la̱r ɛ ni dan bi li̱w Makal Kuɔl bi Ŋundɛŋ ji̱ näk. Ɛn yɛn. Ŋundɛŋ thilɛ ram mi näk. Ŋundɛŋ thilɛ ram mi bɛ näk kä yɛ. Yɛn gaat diaal tɔ̱. Thilɛ ram bi Ŋundɛŋ näk kä yɛ. Kɛ ɣöö lät yɛn ni operation ɛn daan ɛn ku South Sudan lɛ gɔaa kɛ yɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ kɛ kɛn ma thec ni tin go̱o̱r ɣöö kamɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Mi luni ɣöö 72 hour ca jɛ start already. Kä ca jɛn puɔ̱nydɛ nɛn operation ca tok kɛ ɣöö ca dec ca jɛ wä mak. Nɛy ti la cual kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö pan kä Ka̱c Kui̱ny. Mi luni ɣöö yɛn ɣa̱l diaal take it seriously. Leave the Akobo town and stay away from the downtown Akobo. The operation will kick in within 5 to 9 hours. Ti kɛ kɛn guɔ bɛ la̱r kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pɛr wee yɛ ɣöö nɛy ti la cual kɛ Wadu community. Wadu community under the leadership of dhol mi la cual kɛ Bɛny Ciök Tuut Kuaytɔp. Fundraising party dɛ mëë dee lat kɛ on 14 kä jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ. Ca kap kä on 15 kä pay bädäk 2025. Dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota, 2026. 2026. Dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. The same city, ɛ jɛn ba lat thi̱n ɔ. Lakin ca cäŋ ca jɛ gɛr. Ku la on 14 kä jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ 2026. Ca jɛ gɛr. But ca kap kä August 15, 2026. According to the information officer, Tuŋ Ga̱a̱c